Chiuniversity chiaito bono iga iga twabeire tasked torwe ase old model eria yokoorokereria. Bono kera university for about 3, 4 years babetererigwe goansa korigereria gochenchia chicurriculum chiabo. Egere totrain omwalimu ogochia gosomia junior secondary na oyo ogochia gosomia senior secondary. Inki toko emphasize? Twarure ko emphasize more on theory eria tware kobaa. Chicurriculum chiachire chiaorokereirie. Bono omwalimu akworokereria both theory na practical, theory na practical, which is one step egendererete nonye teraikerana, eyio nere ek- at least preparation ya abalimu erikwatana what kind of career progression and eh, abalimu aba bono baonchorirwe. Aba bono iga bare ororo egere mbachi ko lose touch na CBC riturinye rigwateba yagendereire konyara gokora ki? Oh, yes, yeah. Bono egere banyare koba put in the mainstream, banyare gokora ekwe. However, bono rende in which way omwana the best way nokoboria na omwana oyo ogosoma CBC, ekero buna akonya kogenderera, what are the career opportunities and progression egochi koba ororo, Agochi konyora. agochi konyora. Chikosi chinyinge chire university, nchit- abana aba mbachitagete onye medicine, onye law, onye na education, onye humanities nchi mbachitagete.